What? Apa? What is your favorite food? Apa makanan favoritmu? What are you doing? Apa yang sedang kamu lakukan? Where? Di mana? Where do you live? Di mana kamu tinggal? Where are my keys? Di mana kunci saya? Why? Mengapa? Why are you late? Mengapa kamu terlambat? Why do you like it? Mengapa kamu menyukainya? Who? Siapa? Who is your English teacher? Siapa guru bahasa Inggrismu? Who called you yesterday? Siapa yang meneleponmu kemarin? When? Kapan? When is your birthday? Kapan ulang tahunmu? When did you arrive home? Kapan kamu sampai di rumah? How? Bagaimana? How do you go to school? Bagaimana kamu pergi ke sekolah? How are you today? Bagaimana kabarmu hari ini? Myself. Saya sendiri. I cut myself when cooking. Saya melukai diri saya sendiri saat memasak. I always talk to myself in the mirror. Saya selalu berbicara pada diri saya sendiri di cermin. Himself. Dia sendiri laki-laki. He built this house by himself. Dia membangun rumah ini sendiri. He taught himself to play the guitar. Dia mengajar dirinya sendiri bermain gitar. Herself. Dia sendiri perempuan. She looked at herself in the mirror. Dia melihat dirinya sendiri di cermin. He did the entire project by herself. Dia mengerjakan seluruh proyek itu sendiri. Itself. Dia sendiri. The cat cleaned itself after eating. Kucing itu membersihkan dirinya sendiri setelah makan. My phone keeps restarting by itself. Ponsel saya terus menyala ulang dengan sendirinya. Then, Kemudian, lalu pada saat itu, I wash my hands, then I eat my lunch. Saya mencuci tangan, lalu saya makan siang. I was still living in Bogor then. Saya masih tinggal di Bogor pada saat itu. After. Sedila. I always sleep after lunch. Saya selalu tidur setelah makan siang. We will go home after the movie. Kami akan pulang setelah filmnya selesai. During. Selama. I fell asleep during the movie. Saya tertidur selama film itu berlangsung. He visited many museums during the holiday. Dia mengunjungi banyak museum selama liburan. During the meeting, everyone took notes. Selama rapat, semua orang membuat catatan. Until. Sampai. This contract is valid until further notice. Kontrak ini berlaku hingga pemberitahuan lebih lanjut. I will wait here until 10 o'clock. Saya akan menunggu di sini sampai jam ke-10. Against. Melawan, menentang, melanggar. We are against the new rule. Kami menentang aturan baru tersebut. They fought against the enemy. Mereka berjuang melawan musuh. Stealing is against the law. Mencuri itu melanggar hukum. Among. Di antara. He stands among his friends. Dia berdiri di antara teman-temannya. There is an imposter among us. Ada penipu di antara kita. She found the ring among the bushes. Dia menemukan cincin itu di antara semak-semak.
Around. Sekitar, mengitari, seputar. There is a lot of excitement around the upcoming music festival. Antusiasme sangat tinggi menjelang festival musik yang akan datang. The dog ran around the tree 3 times before lying down. Anjing itu berlari mengelilingi pohon 3 kali sebelum berbaring. Come around. Singgah atau mampir. I usually come around to my friend's house on the weekend because she lives nearby. Saya biasanya mampir ke rumah teman saya di akhir pekan karena dia tinggal di sekitar sini. Get around. Berkeliling. My family and I get around Manado City once we arrive. Keluarga saya dan saya berkeliling kota Manado begitu kami tiba. Hang around. Berkeliaran. I usually hang around with my friends when we are off from work. Saya biasanya berkumpul dengan teman ketika kami libur kerja. Easily. Dengan mudah. She completed the puzzle easily. Dia menyelesaikan teka-teki itu dengan mudah. He won the race easily. Dia memenangkan perlombaan itu dengan mudah. They solved the problem easily. Mereka menyelesaikan masalah itu dengan mudah. Hardly. Hampir tidak. I hardly sleep at night. Saya hampir tidak pernah tidur di malam hari. He hardly eats vegetables. Dia hampir tidak pernah makan sayur. She can hardly walk. Dia hampir tidak bisa berjalan. I could hardly believe it. Saya hampir tidak bisa mempercayainya. Just. Hanya, baru saja, tepat. He has just arrived. Dia baru saja tiba. I just want to talk. Saya hanya ingin bicara. I am just about to leave. Saya tepat akan berangkat sekarang. Most. Paling, sebagian besar. Most of Danny's books were about horror. Sebagian besar kunia Danny bertema horor. Most of the dessert in my party is kind of cupcake. Sebagian besar makanan penutup di pesta saya adalah sejenis cupcake. Almost. Hampir. I am almost 30 years old. Saya akan memasuki usia 30 tahun. My little sister is almost going home. Adik saya hampir saja pulang ke rumah. Mr. Didi is almost there every day. Pak Didi hampir setiap hari ada di sana. Always. Selalu. She always wakes up early. Dia selalu bangun pagi. I always bring my phone everywhere. Saya selalu membawa ponsel kemana-mana. Usually. Biasanya. We usually eat dinner together. Kami biasanya makan malam bersama. He usually studies at night. Dia biasanya belajar pada malam hari. Normally. Biasanya. I normally take the bus to work. Saya biasanya naik bus ke tempat kerja. She normally drinks tea in the morning. Dia biasanya minum teh di pagi hari. Often. Sering. They often play badminton after school. Mereka sering bermain badminton sepulang sekolah. I often listen to podcasts while driving. Saya sering mendengarkan podcast saat menyetir. Frequently. Sering. She frequently travels for work. Dia sering bepergian untuk pekerjaan. The store is frequently crowded on weekends. Toko itu sering ramai saat akhir pekan.
Ourselves. Kami sendiri. We promised ourselves to work harder this year. Kami berjanji pada diri sendiri untuk bekerja lebih keras tahun ini. Should we buy the car by ourselves? Haruskah kita membelikan mobil sendiri? Yourself. Kamu sendiri. You should treat yourself with more kindness. Kamu seharusnya memperlakukan dirimu dengan lebih baik. Please behave yourselves during the trip. Mohon bersikap baik selama perjalanan. Themselves. Mereka sendiri. They built the house themselves. Mereka membangun rumah itu sendiri. Taylor and Natalie take care of their cats themselves. Taylor dan Natalie merawat kucing mereka sendiri. Mine. Milikku. This book is mine. Buku ini milikku. The bag on the table is mine. Tas yang ada di atas meja itu milikku. That seat is mine. Kursi itu milikku. Saya. I am reading a book. Saya sedang membaca sebuah buku. I want to eat fried rice. Aku ingin makan nasi goreng. Me. Aku atau saya. She called me last night. Dia meneleponku tadi malam. Can you help me? Bisakah kamu membantuku? This gift is for me. Hadiah ini untukku. My. Milikku. This is my laptop. Ini adalah laptopku. I lost my keys. Aku kehilangan kunci-kunciku. She is reading my message. Dia sedang membaca pesanku. Quickly. Dengan cepat. He walks quickly. Dia berjalan dengan cepat. She ran quickly. Dia berlari dengan cepat. I finished my homework quickly. Saya menyelesaikan pekerjaan rumah saya dengan cepat. The dog ate its food quickly. Anjing itu memakan makanannya dengan cepat. Slowly. Perlahan-lahan. She walks slowly. Dia berjalan perlahan-lahan. The old man speaks slowly. Pria tua itu berbicara dengan pelan-pelan. He opened the door slowly. Dia membuka pintu itu secara perlahan-lahan. We finished our dinner slowly. Kami menyelesaikan makan malam kami dengan pelan-pelan. Carefully. Dengan hati-hati. She reads the book carefully. Dia membaca buku itu dengan hati-hati. He drove the car carefully. Dia mengemudikan mobil itu dengan hati-hati. We packed the glasses carefully. Kami mengemas gelas itu dengan hati-hati. What? Apa? What is your favorite food? Apa makanan favoritmu? What are you doing? Apa yang sedang kamu lakukan? Where? Di mana? Where do you live? Di mana kamu tinggal? Where are my keys? Di mana kunci saya? Why? Mengapa? Why are you late? Mengapa kamu terlambat? Why do you like it? Mengapa kamu menyukainya? Who? Siapa? Who is your English teacher? Siapa guru bahasa Inggrismu? Who called you yesterday? Siapa yang meneleponmu kemarin? When? Kapan? When is your birthday? Kapan ulang tahunmu? When did you arrive home? Kapan kamu sampai di rumah? How? Bagaimana? How do you go to school? Bagaimana kamu pergi ke sekolah?
How are you today? Bagaimana kabarmu hari ini? Myself. Saya sendiri. I cut myself when cooking. Saya melukai diri saya sendiri saat memasak. I always talk to myself in the mirror. Saya selalu berbicara pada diri saya sendiri di cermin. Himself. Dia sendiri laki-laki. He built this house by himself. Dia membangun rumah ini sendiri. He taught himself to play the guitar. Dia mengajar dirinya sendiri bermain gitar. Herself. Dia sendiri perempuan. She looked at herself in the mirror. Dia melihat dirinya sendiri di cermin. He did the entire project by herself. Dia mengerjakan seluruh proyek itu sendiri. Itself. Dia sendiri. The cat cleaned itself after eating. Kucing itu membersihkan dirinya sendiri setelah makan. My phone keeps restarting by itself. Ponsel saya terus menyala ulang dengan sendirinya.